magla-lunch si Mr. Donut in Japan. Ito ang kanilang drink menu. Ano kayang may lunch? What inside Mr. Donut in Japan? Sinuko? Sinako?通常のドリンクでさ、セットではセット？はい、じゃあ私もセットでね。あと、アイスティーでいいよ。アイスティー。アイスティー。アイスティー。レモンとミルクでございます。あと、レモン。はい、アイスレモンティーです。山ぶどうスカッシュ。山ぶどうスカッシュ。あと山ぶどうスカッシュ入ります。それではセットが2つ組まれまして、お会計1486円です。レモン、アイスティー。380円。Favorite talaga mo sa plain lang. Instant donut. Busog match. Thanks for watching. Dahil tapos na kumain, mag-mask na. Always wear mask. Because mask is a must. Service. Mr. Donut in Japan.